Zulf Lawan, salam alaikum. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Comme d'habitude, l'actualité, l'after le match نقدر في les réactions وين فين كنت يوسن في الماتش كاين يمكن نخدم comme d'habitude. دونك فوالا وقف كان نبدو خلي يدينا نظر لي بيسكي عطل باش نشوف هاد الديبريف. خلي يدينا نظر لي سكيديري زرام مشي نخدم الديبريف تصطف شويه الوقت باش هادي يفاغ sur les réseaux donc دايقيني كان on demander خص محمد مي سي كوم سا depuis خلاوياكي ويدي شفان لا شين سميث بدا الديبريف يتفاغ لوندومان دو ماتش. Donc quand même l'avancée chouïa, ça faut arrêter de 2 heures, voilà, 2 heures et demie après le match, c'est quand même assez normal, c'est tout à fait logique. Donc au-dessus de ça, like, ما t'abonner à la chaîne, نكشم la première chose اللي راني نضلي c'était une soirée نزمر دنيني depuis 2021 qui tout réussi à la GSK à part la défaite Nimgara. Le début de 2020 il est un petit peu compliqué mais tu vois tout réussi à la GS كما تشي كان l'équipe ينس ما تشي كان لي ريزولتا تسني الكلوب ولا مانيير مشي تسن لا فيكتوار المولوديه après la victoire المولوديه ça acheter les joueurs la victoire immédiate la dernière seconde avec un but ديرو هايل mais les adversaires de la GS خسرناو كي ولا يضل يسطيف وتهضر على فلاس ديال الديبريف مي هذا راه فلاس ساكي سطيف يدي خسرني بسكرا عندهم كوني تشفى خمدا نول ça a polémiqué fameux qui تغمنا نول بسكرا c'est pas une équipe et tout mais يظل سطيف خسر بسكرا ونولا لي كونسلطون يدي هضرنا في لا رياكسيون جيم في ديفيتا جيم بسكرا كومام تفنت السبات بلي لا بلوز بلي جو بونس يظل الستاد اللي قضلي اللي تي بلو براتيكابل كو وين ناس من لعب كونتر نكوني فوالا مود سيتي assez voilà ماشي الستاد mais voilà ça prouve une étqara depuis le début de saison une étqara depuis des années que championnat d'Zaïre c'est un seul niveau يكون النيفو يقلل l'équipe يخدمن l'équipe اللي يسعون une idée de jeu اللي يسعون الحاجه une idée de jeu تبراتيكي تسوي لي ريزولطا ولا مديه ساعنا tous des joueurs moyens du même niveau mais ça a une idée de jeu et une idée de jeu qui se pratique, qui se travaille à l'entraînement, plus une discipline, plus les résultats. Voilà. Donc ça les joueurs recruter ça les joueurs ça ne marche pas, ça fonctionne pas. Donc voilà, c'est pas surprenant mais la deuxième chose là c'est la blessure en Suède نصراجو annoncé شحال il est absent et ce joueur assez important comme Suède de la défense c'est quand même un véritable coup dur le point négatif dans le match نقضلي c'est de perdre un joueur même Suède de la défense. Voilà l'assurance يكسعها la grinta la volonté il fait pas beaucoup d'erreurs Suède donc la blessure نسالم كانوا يتعطل لها ديو على l'équipe parce que مازال خلال لي ماتش اكسترا جول ليك يظل ميم لافاني هضرت فلاس سور لا دوزيام ميطون مشي تلعب لا جاسكا مشي تلعب مديا دوميني لا دوزيام ميطون بريسك 30 minutes 20 minutes لا دوزيام ميطون دومينيت مديا عاونت شويه لي شونجمون لافاني كي نون با ابورتي البلوس ني لي لاتيروني ديسكشيب كو سوا مباركي لا كنت شيخي ودبونا لا البلوس ني اوفونسيف هاد غاردينا بالون فانا بالون سو بريسيون اي غومانيس ليكيب نمديا عندها دنا هضره في ليكيب نمديا خمادو فيديو سبيسيال في اللاس هضره في الشيما تاكتيك نمشي لعبنا في الشيما ني تلماس نمشي تفغنسو بالون نمشي تخدم البريسينغ نمشي تروزون البريسينغ نمشي تروزون اللعاب سيتي ان دويل تاكتيك يا لي دوز ايكيب que dans le deuxième mi-temps le score يفقد la dimension le score يفقد السيناريو ني باسكو 1-0 ياكل 0-0 ماشي الميم سيناريو نولي 0-0 ليكيب نمديه وتتفغارا تقيمي لا ديفونس تكمل تلعب لي كونتر وتريسكي مي تخسر 1-0 elle est obligée de faire elle est obligée de مود 100% يتفغ خاطر ميم انت تربح il faut pas oublier بلي ليكيب نمديه تنوسوني الكلاسمون ben oui تنوسوني الكلاسمون ماشي وكسر ماشي تلمس الطابلو ماشي وكسر لا دونك لو سيناريو الماتش دي كان نولي بلي المديه تدوميني ا دوزيام ميطون تسيا دفا ولا جيسكو بروفيتي السيناريو يا مشي قلقت بروفيتي ديال سان دنزرا بلي لا ليسباس دونك زمرض توصل ليكيب كي اون كونتر مي بروفيتينا على ديوس باسكو يثلماس وخدمنا راه خدمني قلاقن مي سورتو لي بيستوني ديك شمن
باسكو يفا بن شريفه لا كنت بن شعيره مي باركي لا كنت شيخي ودبوينا لا انك لقيتي داوين ذي لا ترانزيسيون رابيد نيت حوايج لا جياسكا ذاك قلنا سي با ماشي خاطرك لا جياسكا تاكسبتي تلعب سي لو سيناريو دي ماتش ديف كان هكينا وهضرات في لاسيد لي ذي الديبريف جياسكا تالمون سي اون ايكيب جون سي اون ايكيب جون دونك تعديني لي زيموسيوني وتكونترولي لي زيموسيون ولا كارطون رجني كبويا كرومي الالي كونتر مولوديه دونك سي دي جوار تكونترولي لي زيموسيون et c'est des joueurs سوفرين مليح دي لا كريتيك سي دي جوار داير صاد ضاد هضره في الحاجه ديريكتومون سالا لا ريلاسيون كنت شغل كي تقرا كثوره ويدي شفان الديبي دو سيزون لو بروميير ماتش جياسكا جياسكا البورج le 0-0 le match pourri ولا شابالو يا في rien du tout c'est les mêmes joueurs يلعب النضلي يلعب الساكي pratiquement les mêmes joueurs à un deux joueurs pareil nous soyons d'accord c'est les mêmes joueurs يلعبني وهرا voilà c'est les mêmes joueurs mais السني la critique ديال يوسف لي joueurs elle était sévère بلي pas une équipe c'est pas des joueurs وزمان هذا لعبان لان كرا قرناك يزنزنا كل joueurs العالي بارلون دو عداد دي سوياد au final لعب كونتر عداد ديو ساعدو لاشيت c'est un bon joueur oui mais c'est pas un extraterrestre ماشي فلاسيت دوار ليكيب لا بروف il était دايق l'année passée il a donné il a joué jamais يدينا يسينا يلعب jamais دينا يسينا يلعب تقرا غير كي impossible parce qu'un joueur اللي عندنا في لي كاتيجوري كما عدادي c'est un joueur اللي عندنا في لي كاتيجوري donc il sait quelque chose il sait يلعب شويه بالون quand même بيجي با مبراكاسي mais ما يدينا le résultat on critique on prend des décisions avec le résultat qui ساكين ربح دونك ساكين جهد ساكين خسر دونك ساكين وسينا نلعب هادشي كيقلحوا بالون الناس دا شحال يبردان الناس دا شحال يبردان وسانين كيني بيرسونيلمون لا كريتيك يخدمها غير لا ديريكسيون خدمه تعاود ريبيتيرتي 100 فوا سيتي دو نو با ميتر اون بلاص ان انفيرونمون او بالون c'est-à-dire que يسحر l'entraîneur يسحر الكواغوط يسحر لي بابي نجات مي تبدا لا سيزون اون اوريدي الفيري وقبل تبدا لا سيزون عندنا هو لونطرينور وكدبونا لافاني الدب ودبونا لافاني موا دو ان موا وقبل تبدا الشامبيون نا 15 جور قبل تبدا الشامبيون بالك اون اورا 4 5 points de plus hein on a fait handicaper l'équipe c'était un très mauvais choix parce que les joueurs حواجنا لونطرينور اللي نيتسن un entraîneur il a vraiment توالين ماشي un entraîneur يدير سي لو زونطرينمون après en plein match تيليرا donc on a vu le décalage à gagner donc ما زين نظن ما لا كريتيك في لي جوار السنه هاد لعبان ابري ساكيني نزرت سي لا لوا دو فوتبول ساكيني ما تخسر كريتيكين ما تربح هذاك تشكران سي كوم سا كسا مارش لو فوتبول اكي يقلحو مي ثلاث الحاجه اللي قاتي دنيني ثلاث الحاجه اللي قاتي دنيني ساعه لامبورطونسي ناس مليح c'est bien sûr c'est les audiences qui n'est personnellement les audiences نخدم ذاك ديال لاشين que ce soit les audiences ما تربح جياسكا كما تخسر جياسكا il y a deux publics soyons d'accord il y a deux publics le premier public le public Nadia c'est la victoire le deuxième public c'est le public Nadia c'est la défaite tu vois mais je pense le véritable public c'est le public qui dit ça quotidiennement il توالي le contenu ou quotidiennement il تابع l'actualité du club c'est plus c'est un plus des nerfs de connexion là que il est plus à jour que Wina dit ça il la victoire n'a la défaite voilà parce que يمكن الغاشي ولا des fois que tu auras des anciens débriefs tu vois le match par exemple lui اسمع tu vois les commenter وثنو حوسه ثني دوكا باريس ثني دو فيها je les ai pas trouvés ou j'ai des gens que je découvre بالك je découvre dans la chaîne voilà mais qui fonctionner le football il y a de la critique il y a tout ça ما ودي دي قرنا هضر des fois في les consultants le Koyuno consultant et il fait du bon travail on le remercie mais ما تربح لا جياسكا c'est facile de faire du bon travail hein ما خسر لا جياسكا comment tu analyses les choses et comment tu parce que voilà les moments amigos qui disent la lavani c'est des moments قان بروفيتي ديك السن وسلام نكملوا نذوم les moments خلا mais il y a un passage à vide il y a un passage qui n'est pas joyeux il y a bien dina devine le vrai consultant est-ce qu'il est séparé la vie personnelle et voilà c'est le véritable consultant voilà qui je me considère pas comme consultant je me considère comme supporter
هكا يوني نهضر في بالون انا جو با كونسلتون. فوالا لا كيستيون يتبوزي نخيل راسك تولد بلي نزمر نلعب في شامبيونا. tout est possible mais voilà il faut pas s'enflammer, il faut prendre match par match, il faut continuer à jouer avec les Laven, il faut toujours continuer à remporter des points, gagner des points avec une petite, une grande, toujours gagner des points. Et voilà, heureusement et malheureusement mais les matchs, et le match prochain c'est contre championnat, c'est contre Stef. Qu'est-ce que tu vois نغاد ولينا سنين ناس نتا remporter Stef pour باش يدير اسبيرين. Donc voilà, prochain match ça sera contre Stef et ça c'est un match extrêmement important. ذهني ستيف ثاني راه خصنا ندي بسكرا نروح نازل على الاكستيريور سي جامي يمكن يدو غادي ندهين ساعه ديجا 3 بليسي دينا ماشي كان بسكرا ساعه 3 بليسي لو ديبلاسمون لافريكا ديال لا جي اس كي كونتر كوتون سبور دي انتي كاميك تو ديبون يمكن راه لي دو بروشان ماتش كدنو غادي نهضر في الماتش ستيف فيلا ونيس هذيك فو كان ستاغيني فوالا لو سي ار بي خسرنا لو سي ار بي يخمنا نول يظل انا 1 كونتر السودان. فوالا سي CRB qui découvre le niveau africain نعطي دي شحال هكاكي لو نيفو افريكان كيصير حمراء تخلص هسه كتلعب المولوديه. فوالا مي دني لي زادفيرسير كل جي اس كا خسران لا جي اس كا تربح سكي بروف بلي فيزيكمون لا جي اس كا لي بلوس دون لو ريتم كو سي داك النظام سي اي لو شامبيونا الولايه ديال اوروب لي زيكيب يكبون لافونس دون لي 20 بروميير لي 20-25 premières journées, nous sentons que ça a plus de chances de la vente du championnat. Parce qu'après l'accumulation des matchs, je pense pas que les équipes de remonter 20 minutes de l'accumulation des matchs et des et tout. Donc, on a hâte de faire les voilà, pour de faire la vidéo, de nous comme d'habitude, prochainement, de nous l'actualité, le club, et quoi défendre sur Facebook, même là, sur Facebook, sur Facebook, c'est, vous les commentaires. Quand on dit la crème de l'année, c'est un numéro de téléphone.